Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah Kota Banjarmasin membentuk wan meresmikan kampung tematik Jelujur Sasirangan pertama di Kota Seribu Sungai ini. Kampung nang menjadi wadah gasan warga berkreativitas menjelujur kain sasirangan ini berada di kawasan Alalak Utara, Banjarmasin Utara. Pemerintah Kota Banjarmasin membentuk wan meresmikan kampung tematik Jelujur Sasirangan pertama di Kota Seribu Sungai ini. Kampung nang menjadi wadah gasan warga berkreativitas menjelujur kain sasirangan ini berada di kawasan Alalak Utara, Banjarmasin Utara. Peresmian ini ditandai dengan penandatanganan prasasti wan peletakan batu pertama pembangunan tugu baisukan Sabtu 29 Juni 2024. Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, dalam sambutannya menyatakan, dipilihnya Alalak Utara sebagai wilayah pertama dibentuknya kampung tematik Jelujur dikarenakan kawasan ini kebanyakan warganya memiliki keseharian sebagai penjelujur kain sasirangan. Kampung tematik Jelujur, ujar Ibnu Sina, bertujuan untuk menjaga kualitas kain wan produk atau keaslian sasirangan. Karena menjelujur ini merupakan satu tahapan pembuatan sasirangan nang sangat penting hingga mempengaruhi kualitas kain sasirangan nang akan dipasarkan. Kain sasirangan tidak akan jadi kain sasirangan tanpa tukang penjelujur. Ibu siapa namanya? Rayahana. Oh, sudah berapa tahun menjelujur? Sekitar 9 tahun, Pak. 9 tahun. Masya Allah. Dari anak berapa sampai anak berapa itu? Anak satu. Sampai anak? Anak kedua. Anak kedua. Alhamdulillah. Oh ya, tapi tidak didoakan kalau boleh. Insya Allah. Bu, Ya. Apa usulan pian untuk perbaikan Kampung Jelujur atau ada aspirasi yang disampaikan? Silakan. Harapan urang ulun, mudah-mudahan dengan adanya kegiatan pelatihan jelujuran ini, kami bisa mengetahui bagaimana motif-motifnya, cara menggambar, pola. Usulannya, mudah-mudahan ke depannya ada Berapa? Bantuan untuk mengolah sasirangan, Pak. Bantuan apa? Bantuan apa? Misalnya, ya, kain atau pewarna atau apa sebagainya. Oh, pewarna, alat. Alatnya kan? Iya. Kepala Dinas Koperasi, Usaha Mikro wan Tenaga Kerja Banjarmasin Muhammad Isa Ansari, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan, di kawasan Alalak Utara terdapat 160 lebih pengrajin penjelujur kain sasirangan. Mereka nantinya akan dibina untuk meningkatkan kualitas wan kuantitas kain sasirangan. Alhamdulillah, kita hari ini pada hari Sabtu tanggal 29 Juni meresmikan kampung tematik atau dengan kata lain sebagai Kampung Jelujur Sasirangan. Ini merupakan langkah berikutnya dari proses pembuatan kain sasirangan yang kita ketahui selama ini. Jadi ada beberapa tahapan yang perlu kita ketahui berkaitan dengan proses pembuatan kain sasirangan. Iya, Pak. Iya, Pak. Salah satunya adalah menjelujur, dan menjelujur merupakan bagian terpenting dalam proses kain sasirangan. Dalam hal ini kami atas inisiasi, mengucapkan terima kasih atas inisiasi dari Ketua Dekranasda Kota Banjarmasin, Ibu Wasilah, yang telah memberikan dukungan, dorongan, dan semangat untuk bisa terbentuknya Kampung Jelujur Sasirangan. Karena dari beberapa kali diskusi dalam BSF dan diskusi dengan kawan-kawan pengrajin, mereka setelah mendapat order itu kesulitan untuk bisa mempercepat proses itu yang menjelujur. Masih sedikit orang yang bisa menjelujur. Nah, untuk itu kami membentuk yang namanya Kampung Jelujur ini, akan kami perhatikan bagaimana segi kualitas dan kuantitas, sehingga juga hasil yang dihasilkan dapat menjadi sebuah kain sasirangan yang betul-betul berkualitas. Di lokasi ini ada sekitar 163 orang yang sudah kita bina, dan mudah-mudahan kami akan mensurvei lagi di tempat lain, khususnya di kecamatan lain, yang bisa kami jadikan juga sebagai kampung jelujur untuk sebagai bagian dari kegiatan dukungan terhadap kain sasirangan yang telah kita buat. Kalimantan Selatan sudah mendapatkan sertifikat indikasi geografis nang menandakan kain sasirangan asli berasal dari Kalimantan Selatan.